Czy tak w Ameryce wznosi się tołaz na Geburtstagu? Za twojego synka w 18. Geburtstag. Za mojego synka Jimmy'ego. Za jego przeszłość, teraźniejszość i wspaniałą przyszłość. Dziękuję wam za to, żeście przyszli. Masz ganz szczęście, żeś się skamracił z Cartwrightami. Cieszę się, że i tutaj w Ameryce synki szanują i kochają swoich fadrów, tak jak to robimy w kraju naszych przodków. Cartwrightowie ganz cię szanują. Polubili twojego synka. Cieszę się, że synki Cartwrighta przyjadą na jego Geburtstag. Nie martw się, Hopsing. Nakarmia twojego kamrata nie gorzej niż ty. Ej, ty! Gadał pan do mnie? Ja, łatwo poszło. Trzeba wysprzątać Virginia City z tej mierzwy. Inaczej nie da się tu żyć. Bonanza po śląsku. Występują Siewcy strachu. Joe, a na tym przyjęciu to richtych będą podawać ptasie gniazda do jedzenia? Tak powiedział Adam. Chyba się nie skusza. Posmakuje ci, łoboczysz. Hopsing. Adam, pójdź sam gibko. Co ci się stało? Możesz go dać? Wygląda na to, że ktoś mu naklupał. Zabierzemy go do domu. Hopsingowi nic nie jest. To sprawy między Chińczykami. O co mu łaziło? Proszę z jakimś Chińczykiem? Nie wydawało mi się. To bardzo cywilizowany naród. Często zdarzają się takie pobicia. Najczęściej na grubie złota w Kalifornii. Ta nienawiść dotarła już tutaj. Ale po czemu ktoś by miał to zrobić? Sprali go, bo jest Chińczykiem. To niedorzeczne. Ja się z nimi porachuję. To nie ma sensu. Jutro jest przyjęcie urodzinowe u Jimmy'ego. I będziemy udawać, że o niczym nie wiemy? Lepiej nie pogorszać sytuacji. Os, masz pieniądze? Ja. Zapłacili mi już za gyszynk. Trzeba ino po niego pojechać. To na razie. Co podać? Dzisiaj jest Geburtstag mojego synka. Jak miło. Poproszę 18 takich niezasrogich amerykańskich fanek. Przeca już wszystkie poszły.
No ja, zapomniałech. Nie ma już ani jednej fany. Gans mi przykro. A po czemu ci przykro? Nie mam fanek. Dziękuję. Spróbuję je kupić u Campbella. On też ich nie ma. Nikt w mieście ich nie ma. Witaj, kamracie. Witajcie, panie Ben. Widzę, że mój bratanek was dobrze żywi. Ja, w szczególności Hossa. Dziś srogie święto. Musisz być dumny ze swojego synka. Panie Cartwright, czy mogę o coś pana spytać? Ja, bo co ino chcesz? Bo nie do końca rozumiem waszych zwyczajów. Chcę wyprawić synkowi Geburtstag w amerykańskim stylu. To musisz mieć tortensztyk ze świeczkami. Czyli mają być świeczki, a nie fany? Jak to? Chciałem ozdobić tortensztyk fanami, ale rozumiem, że tak nie wolno. Kto tak twierdzi? Nieważne. Hammond nie chciał ci sprzedać fanów? Chyba że go nie zrozumiał. Nie chcę kłopotów. Adam, Ben, witam moich ulubionych klientów. Jak mogę wam pomóc? Poproszę o amerykańskie fany. Nie mam małych fanek. A skąd wiesz, że chcę małe fanki? Można my chcemy srogie fany. A jak jest? Ty prowadzisz ten sklep, Jesse? Pilnuję swojego kichola. To pilnuj go dali. Nie lubisz mnie, Adam. To jak będzie z tymi fanami? Nie mam. Sprawdź jeszcze raz. Można tukaj? O, są. Nie miałem pojęcia, że jeszcze pora stało. A wiele ich chcesz? 18. Mają być na tortensztyk. Masz tukaj więcej. Należy się $1. Adam, nie daj się prowokować Jessiemu. Nie obiecuję. Ten hop powinien kwitnąć w ciupie. I kiedyś na pewno tam trafi. Andy Fulmer kandyduje na burmistrza? Adam, Jesse robił u niego na farmie? Tak mi się wydawało. Naprzód Hopsing, Teroski Flani. Nie sam wonił o Fulmerym. Naprzód byli Irlandczyki, Teroski Chińczyki. Ameryka dla Amerykanów. Tyle razy, że kto słyszał. Dej te fany Changowi i padaj mu, że Hammond go nie zrozumiał. A ty, ojciec Kai, muszę się ino pogadać z tym Fulmerem. Proszę, Ryan. Po jakiemu ten bezuch, panie Cartwright? Dajmy się pokój z tym fanzoleniem. Skąd masz ten dyplom? To szkoła, którą żeś sam skończył. Ale ja nie mianuję się szpecem od prawa. Ja pomogą tym, co mają problemy. Co w tym złego? Ty masz jakiś problem? Andy?
Wiem, że Gans chętnie łostał być burmistrzem. Ja, masz recht. A jakie masz hasło wyborcze? Virginia dla prawdziwych Amerykanów. Prosto i na temat. Podoba ci się? To zależy, jak to rozumiesz. Tak, że miasto należy do ludzi, którzy je wybudowali. Nikt nie chce sam Goroli. A kim jest według ciebie Gorol? Mieszkasz poza miastem, więc nie masz prawa głosu. Ale daj się wytłumaczyć. Pamiętają się tutaj ludzie, którzy robią za grosze i wygryzają tych, którzy budowali ten kraj. Gadasz o Irlandczykach, Walijczykach czy Chińczykach? Zanim walniesz mi kozanie o uprzedzeniach, zapytam cię, kto tu był od samego początku. Walijczycy i Irlandczycy, i to oni mają prawo do tego kraju. Nie będę ci prawił kozanio. Chciałem ino poznać twoje stanowisko. A co? Nie zgodzisz się z nim? Jak dowiem się, że ty albo twoje chopy napadli na mojego kucharza, to cię zwiąża i przeciągna po głównej drodze tego miasta. O, Ben, nie mieszkasz tutaj, to nie możesz głosować. Nie mieszaj się w moja kampanię. Cum żeś mnie w nia wmieszał? Hos, mały Joe. Kule bele, łoboczy gieszynk. Witajcie. Będziecie na moim Geburtstagu? Ja, może recht. Co jest, Hos? Będziemy jeść ptasie gniazda? Nie bój się, mój fader bał się kiedyś zjeść szarlotka. Czymcie się, wracam do roboty. Ja, czym się? Dobry z niego synek. Planuje iść do koledżu. Myślisz, że obforsztelował to, że mamy dla niego gieszynk? Gupol by obforsztelował, a co dopiero taki bystry synek. Cześć, Lala. Nie nazywaj mnie tak przy ludziach. A w nocy żeś nie narzekała. Nie byłach z tobą w nocy. To z kim? Tomem, Nedem czy Piersem? A można z nim? A nawet jak to co? Pizna cię w ta gryfno gęba, jeśli tak było. Puszczaj mnie. Twój fader się o tym dowie. Ciekawe, czy będzie mu do śmiechu. Jak będziesz miło, to się nie wydo. Łostow ją. Łostow. Bo co? Właśnie żeś popełnił błąd swojego życia. I zapłacisz za to. Jimmy, pokaż mi to. Nic mi nie jest. Proszę, łostow mnie w pokoju. Przetarłach ci ino gęba. Zrobiłabych tak każdemu. Ja, każdemu. Nie łoto mi łajzi. Nieważne. Już jak się do tego przyzwyczaił. Dej, przemyjemy to jeszcze raz. Sally. Fader. Do dom. Ale fader. Słyszałaś? A co ja zrobiła? Przynosisz nam gańba. Miżdżysz się do tego tukej. Opatrywała go, bo Billy go piznął. I dobrze zrobił. Ale Jim nie zrobił nic złego. Do dom, ale już. Nie boję się ciebie. Jak ino się dziwuje na jakiegoś Karlusa, to godosz, że rzech jest zło. Sally, nie chytaj ją. Nie powinien ni pan lejtnąć. Fader, nie!
Pan ją świtnął. Godołek ci, że to był błąd. Jim za ruski tukaj będzie. Na pewno coś jeszcze robi do pana Ridleya. Ridley jest wymagający. Jimmy to robotny synek, zrobi wszystko. Co myślisz? Synek, kiedy wybierał się do koledżu, nie zapominał o swoim Geburstaku. Jest już całko godzina spóźniony. Jimmy, co się stało? Dajcie wody. Co się stało, synek? Gonią mnie. Kto? Musiałeś się bronić. Chcieli mnie świtnąć. Za co? Nic, że nie zrobią. Coś musiało się stanąć. Sally Ridley kojfła. Ojciec ją zaszczelał. To był unfall, a oni myślą, że to ja ją świtnął. Jimmy, rozprawiaj od początku. To był unfall. Ja lubię Sally. Nie skrzywdziłby jej. Wiemy, że tam jest. Dajcie go, inaczej komuś stanie się krzywda. Spokojnie, nic mu nie będzie. Chodź, będziesz mnie osłaniać. Żeby sam wleźć, musicie mnie świtnąć. Nie łazi no o ciebie i no o tego synka. Nic z tego. Świtnął kogoś i odpowie za to. Albo zabierzemy go do herestu, albo wyciągniemy sznur. Jak będzie? Chwila. Zabierą mi bajtla? Nie, pójdzie z nami. Wierzycie mu? Nie martw się, szeryf jest uczciwy. Interesuje go ino prawda. Pader, w Ameryce człowiek nie jest winny, dopóki nie udowodni mu się winy. Prawda, Hoss? To prawda. To idziemy, Hoss. Hopsing? Jak przyjdzie Adam, padaj mu, że my są w hereście. I co te roski? Mieliśmy go powiesić. Oj, Billy. Pamiętasz, czego chciał Fulmer? Larma. I te roski je dostanie. Godosz, całko prawda? Powiedziałeś, jak było. Chyba mu wierza. Pytanie, wiele jest takich, co mu wierzą. Ja też mu wierzę. Znam jego familię, to uczciwi ludzie. Ale to nie żaden dowód. Nie dla polityków. Takich jak Fulmer. Ja. Ino czekał na coś takiego. Pójdź, synku. Jim, wszystko będzie dobrze. To dla twojego dobra. Będziesz tutaj bezpieczny. Rozumiem. To nie oznacza, że żeś jest winny. Ino podejrzany i bez toż musisz tutaj ostać. Wiem. Będzie dobrze. Puść go, Billy.
Jak się pan miewo? Niech się pan zicnie. Jest nam ganz przykro. Łączymy się z panem w bólu po takiej srogiej stracie. Dziękuję, Andy. To prawdziwa tragedia. Jakby nie było tutaj tych ciaproków, to nigdy by do tego nie doszło. Zna mnie pan. Nie lubię fanzolić. Pana dcera spotykała się z amerykańskimi chłopcami. Czy kiedyś coś jej zrobił? Nie. Czy amerykański synek świtnąłby frela? No oczywiście, że nie. Musi pan o czymś wiedzieć. Ten synek nie świtnął mojej cery. To był unfal. Miałek w ręce pistola. I ona wyszczeliła. Ten synek nikogo nie świtnął. To moja wina. Niech pan nie stowo. Ma pan za sobą ciężki dzień. Jesse, a ty nie masz nic do roboty? Ja, mam. Czasami jak mamy ciężkie chwile, nie myślimy jasno. Rozumie to pan? Ja, rozumiem. Człowiekowi w takiej chwili wszystko się łonaczy, zapomina fakty. Ja, to prawda. Przykro mi, ale pan jest właściwie w takim stanie. Chce pan w pełni odpowiadać za śmierć Sally? A nie powinieneś? Niech popatrzy pan prawdzie w oczy. Czy przypadkiem James nie przyczynił się do śmierci pana cery? Ja, pomboczek mi świadkiem. Nie kojfałby, kejby nie on. W naszym mieście aż roi się od takich jak Jim. To przez nich dołazi do tragedii. Uczciwe ludzie chcą to zatrzymać. Czy nie tak, panie Ridley? Ja, może recht, Andy. To teraz pomyślimy, co jest dobre dla naszego miasta. Prosił żeś, co by nasze bractwo stanęło za twoim synkiem. Mój synek jest niewinny. Wzięli go za zakapiora, bo jest Chińczykiem. A czy James nie wyrzekł się swoich przodków i nie został Amerykaninem? Jest ambitny. Chce się szkolić na tej nowej ziemi. Wierzy, że jest tutaj miejsce dla Chińczyków, tak jak dla innych nacji, które przyczyniają się do rozwoju tego państwa. Przywilejem młodości jest patrzeć w przyszłość i podejmować ryzyko. Twój synek przyjął nową kulturę, a jak tak zrobił, to zaryzykował. To mój synek, a te ludzie chcą go świtnąć. Jest napisane, że czasem poświęcając jedna owieczka, ratujemy całe stado. Ale nikerzy będą się chajać. Bo ta jedna owieczka. Pokój. To oficjalne przesłuchanie. Bez tuż proszę o cisza. Proszę, panie Wheeler. Ten Chińczyk zalecał się do sali. Powiedziałem o tym i ojcu. Wiadomo, co było dali. To nie fakty, ino klachy. Pan Cartwright nie widzi, że osprawiamy o faktach. To nie proces, ino wstępne przesłuchanie. Chcesz coś dodać? A trzeba coś dodawać? Uważaj na słowa. Możesz się iść. Kolejny świadek, Amanda Ridley. Powiedz, co się stało wczoraj wieczorem? Jimmy Chang świtnął moja szwester. Pokój. Amanda, nie osądzamy nikogo, ino ustalamy fakty.
To było nie do uniknięcia. Wszyscy wiedzieli, że z mojej siostry to był niezły gist. Duś lotała za chłopami. Bo co i łajzi? Była zazdrosną o Sally. Wiem, że to ciężkie, ale powiedz nam, co żeś widziała. Usłyszałach, jak ktoś szczylał i wleciałach do stajni. Jimmy Chang stał nad moją szwester. Obok leżała Givera. Ojciec tak stał i dziwał. Givera leżała obok Jimmy'ego? Ja. Tamka mu sleciała. Wysoki sądzie, a skąd wiadomo, że to jego Givera? Kto widział, jak mu wylatuje z ręki? A skąd według ciebie się ta Givera wzięła? Z nieba? Cartwright, mam już dość tych twoich wybuchów. Dziękuję, Amando. Panie Ridley, zapraszam. Słyszał pan zeznania świadków. Potwierdza je pan? Pan Boczek mi świadkiem, że Chang przyczynił się do tego, że moja cera kojfła. Dziękuję panu. Jimmy Chang, wstawaj. Po wysłuchaniu zeznań świadków oskarżą cię o to, że żeś świtnął Sally Ridley. Koniec posiedzenia. Za nic nie opuszcza tego szauszpilu. Powieszą go? Ciężko powiedzieć. Z ławą przysięgłych nigdy nic nie wiadomo. Ale jak wygrą wybory, to Ross na zawsze oczyszcza to miasto. A może zrobić tak, żeby nie było procesu? Jesse, ty to masz łeb. Mamy zobowiązania wobec mieszkańców. Andy Morecht, my są handlarzami. Chińczyki kradną nam rynek. I tu może recht. Tyż tak myśla i bez toż kandyduje na burmistrza. Ale nie możemy działać pochopnie. I co, będziesz się spokojnie przyglądać, jak niszczą ci chałupa? Jeśli ten żółtek wylezie z ciupy, nasze cery i baby będą tak samo zagrożone, jak była Sally. Co możemy z tym zrobić? Trzeba to załatwić od razu. Nie skupiasz się, mały Joe. Coś kombinują w geszefcie Hammonda. Pulmer jest w swoim żywiole, ma oddano publiczność. Popisuje się swoim płynnym językiem. I co to roski ojciec? Nie wiem, ale przez Fulmera mogę się zdarzyć tragedią. Nie damy im rady? Nie mogę was złodzić sprosić. Ale ino my możemy ci pomóc. Nie wyciepnie mnie, pan szeryfie. Jim to mój kamrat. Pięknie wam dziękuję. Muszę was mianować na moich zastępców. Cieszę się. Czekołech, aż kopnie mnie taki zaszczyt. Ben? Obawiam się, że miałeś recht. Musimy się przygotować na bezuch. Synka trzeba jak najszybciej wywieźć z miasta. Nie mogę tego zrobić. Nie możesz pozwolić na lincz. Billy Chang jest oskarżony o morderstwo. Muszę przestrzegać prawa tak jak ty i te twoje synki. To mamy tak po prostu czekać? Tak to wygląda. Nie uda nam się go wyprowadzić.
Fulmer byłby w niebo wzięty, jakby ktoś zaszczelał Jima podczas ucieczki. Czy zastępca mogę się stąd wyleźć? Nie, ale jak chcesz, to mogę cię zwolnić z obowiązków. Nie chcę być pozbawiony stanowiska. Chcę ino coś zrobić z Fulmerem, który podburza ludzi. A co chcesz zrobić? Nie mogę przestać myśleć o Amandzie. Znam ją od dawna i nie rozumiem, po czemu jest tako zawzięto. Chcesz z nią pogadać? Spróbuję. To jakoś szansa. Może dzięki niej ojciec powie prawdę. Nie chcę, żebyś wyłaził. Mogę my go osłaniać. Zabraknie nam strzelców. Jakoś się dam rada. Nie wątpię, ale nie uda ci się przyjść nazad. Fulmer to cwany lis. Złonaczył Ridleya. Nie wydawało mi się, co by ten zmienił zeznania. Zaryzykuję. Dobre. Powodzenia. Jak tam, Cartwright? Postawisz tego żółtego zabójcy bab? Śliś mi z drugi. Daj się pokój. Możemy się stoć, kaj chcemy. Nie robimy nic złego i no się stoimy. Ja, to stójcie się tak dalej. Mogę wleźć? Ja, proszę, Rain. Ojca nie ma w domu. Przylos rzekł do ciebie. Zycnij się. Pamiętam, jak żech się kiedyś tu dobrze bawił. Jak mama wzięła i umarła, wszystko się zmieniło. To już 7 lat. Musisz być ganz samotno. Poświęciłaś się obowiązkom. Dużo cię to kosztuje. Nie jest łatwo dbać o wszystko. Wiem o tym dobrze. Mój fader też jest sam. Sally duruś we wszystkim zawodzała. Mój fader też narzekał na nos. Sally nie szanowała nikogo, ani mnie, ani fadra. Nie trać czasu na żal. Masz przed sobą całe życie. To są nasze prywatne sprawy. Nie jak idzie o życie młodego Carlusa. Świtnął mi szwester. Mam powiedzieć Jimowi, że żech się pomyliła? Jak to prawda, to tak trzeba zrobić. Jimmy godo, że nie miał giwery, że to był unfal. Zawsze żech cię podziwiał za twoja odwaga. Zawsze żeś broniła prawdy. Sally była taka jak ty kiedyś. Nie musisz udawać. Adam, jeżech tako samotno. Co żech powinna zrobić? Padaj prawda. To ty robisz w mojej chałupie. Czy już żadna baba nie jest bezpieczna w tym mieście? Po czemu zamęczysz moja cera? Twoja cera? A co ma powiedzieć niewinny synek, którego czeka śmierć? To morderca i dzikus. Jest oskarżony, a nie skazany. Ma prawo do uczciwego procesu. I będzie go miał. Niech pan pada Fulmerowi jak było. Fulmer to mądry chłop. Nie jest rzech mu potrzebny. Co się z panem stało? Boi się go pan? Zawsze szanował pan prawo. Nie boję się nikogo. To niech pan powie prawdę. Pójdę z tobą. Nie ma prawa do procesu, bo nie jest Amerykaninem.
Cartwrightowie nawet tu nie mieszkają, nie będą nami rządzić. W środku zostało ich ino 3. Adama tam nie ma. Idziemy. Szeryf jest po naszej stronie. Czego chcesz, Cartwright? Spaceruję się z kamratami. Nie denerwuj się tak. Panie Ridley, czy on was do czegoś przymusza? Nikt nie jest mnie w stanie do niczego zmusić. Chcę pogadać z panem Fulmerem. Chcesz pogadać? Chcę pogadać o tych ludziach. Moje drzwi są zawsze otwarte. Właź. I ty, Amanda, wleź. Zapraszam do mojego gabinetu. Zaczekam tutaj. Zicnijcie się. O czym chcieliście pogadać? Chcę, co by ci ludzie poznali prawda. To, o czym osprawiali my rano. Czyli o czym? Że Jimmy jest niewinny. Że śmierć mojej cery to był unfall. A co ja powiedział? Nie pamiętam. Że panu pomaga. Że ma pan poparcie całkiego miasta. Widział pan tych ludzi na drodze? Są tutaj, bo są za panem. Wszyscy wyznawamy te same wartości. My są uczciwymi Amerykanami. Wierzymy w prawo i uczciwość. Czy nie mam racji? Chyba ja. Chyba? Wie pan to na pewno. Te ludzie to kamraty. Są tutaj, bo pana szanują. Bo nie myśli pan ino o sobie, ale o innych. Do pana liczy się dobro ogółu. Nie chce pan, żeby czuli się zawiedzeni. Niech śmierć pana cery nie pójdzie na marne. Czekają na pana. I jak, panie Ridley? Nie mogę robić niczego na szkoda mieszkańców Virginia City. I bardzo dobrze. Zawsze mogę pan do mnie wpaść. Co się tam stało? To było straszne. Mój fader to marionetka. Zarowski zmieni zdanie. Nie, ja to zrobię. Przekonam go. Mam nadzieję, że ci się uda. Życie Jimmy'ego, Terowski zależy od twojego fadra. Terowski to rozumie. Pójdź, Amanda, idziemy. A ty kaj się wybierasz, Cartwright. Łostow ich w pokoju. Co tu się dzieje, chłopcy? Cartwright kaj się uwijo. Zaś chce pogadać z Ridleyem. Ciepnijcie te giwery. Nie chcę sam żadnej przemocy. Niech się pan robi co chce, panie Cartwright. Dostosuję się do pańskiej rady, panie Fulmer. Mam go zatrzymać? Nie trzeba. Wszystko idzie zgodnie z planem. Jadłeś kiedyś więzienny łobiot? Ja. Ale nie przypominaj mi o tym. Chcesz zapomnieć o takim dobrym żarciu? Skąd? Warto iść do ciupy, żeby tego spróbować. Jimmy, nawet żeś nie ruszał jedzenia. Dzięki, Hoss, ale nie mam głodu. Głodu?
A bo to hop musi być głodny, żeby jeść? Pos, może recht. Nie świtnął, rzekł Sally. Wierzysz mi, Hos? Jasne, że ci wierzę. Nie zadawaj takich pytań. Nikerzy w tym mieście myślą, że to ja zrobią. Jak oni tak mogą, Hos? Nie martw się. Masz wielu kamratów. I na nich możesz polegać. Idzie. Wpuść go. Udało ci się przyjść na Zot. Fulmer jest pewny siebie. A co z Amandą? Przekonał, że ziom. Przekonał. Powie prawda, ale nie wiem, co z Ridleyem. Fulmer ma na niego wielki wpływ. Ridley tańcuje, jak mu Fulmer zagro. Całko nadzieję w Amandzie. A jak do niego nie dotrze? Nie możemy dopuścić do linczu. Ojciec, co mam zrobić, żebyś to zrozumiał? Robię dobrze. Robisz to, co chce Fulmer. Ten Carlos kojfnie. Twoja szwester już kojfła. Masz recht. Tak po prawdzie, to mnie to chyba nie obchodziło. I troski wiem, że ty też jej nie opłakujesz. Nie masz prawa tak do mnie godać. Mom, bo wiemy, że to prawda. Twoja szwester nos zhańbiła. Nie idzie ci o tego synka. Starasz się ukarać Sally. Mam recht? Ojciec, czy to był unfall, czy specjalnie pociągnął żeś za dings? Czy bez toż boisz się o tym godać? Pan Boczek mi świadkiem, że to był unfall. To powiedz to na głos. Pader, my cyganieli samych siebie. Godali my o Sally straszne rzeczy. Jeśli Jimmy zginie, to razem z nim zginie dobre imię Sally. To my są winne, Fader. Znocie mnie. Zrobię wszystko dla dobra tego miasta. Czy domy Cartwrightom nam zawodzać? Przegonimy ich stąd. Pójdźcie do ciupy. Pader? Zaczyna się. Wyszczelemy po jednym do pizzu. Przestańcie wszyscy. Amandzie się udało. Przestańcie godą. Nie stój tak, bo cię świtną. Nie boję się Cartwrightów. Myślałem, że się rozumiemy. Koniec z tym. Padą szeryfowi, co się tutaj dzieje. Godaliśmy już o tym. Powiem prawda. Zaszczyl go. Idioto. Po czemu żeś do niego szczylał? Bo żeś mi kozą. Morderca. Chachar i morderca. Piercie go. Świtnął mojego kamrata. Jesse? Ciepnij ta giwera. Ojciec. Mój fader chciał panu coś powiedzieć. W sądzie my oba cyganieli. Moja szwester zginęła przez unfall. Jimmy Chang nie miał giwery. To mój fader świtnął Sally. I on o tym chciał powiedzieć. Fulmer,
3 ludzi, Kojfło. Jesteś z siebie zadowolony? Chcesz z mnie zrobić mordercę? Mordujesz to miasto. Dalej chcecie mieć takiego burmistrza? Oleku, czekajcie ludzie. To straszne. Nie chcemy, co by się to kiedyś powtórzyło. Ludzie, przeca wiecie, w co wierzę. Folks, listen, you know how I stand, what I believe in. I just want what's right for Virginia City. Jest pan wolny, panie Chang. No wyłaś. Ino mi nie godaj, że ci się tukaj spodobało. Ale jak? Myślałeś, że wybierasz się do koledżu. No ja, ale... To się uwiń, nie zaczynaj szulił od ciupy. Możesz iść już do domu. No wyłaś. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.